limpiar este closet y decidí ponerme mascarita porque está muy empolvado, y le estoy poniendo Eukasol, que me ayuda con las alergias, la rinitis, la congestión, los ronquidos, la sinusitis y los resfriados. Y es que la verdad el closet estaba tan empolvado que esto me ayuda para evitar las alergias al polvo. Y bueno, si quieren más información sobre este producto, vayan a mi perfil y contáctenme, o allí también van a encontrar el link del producto.